Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 ingin menjelaskan apa itu mesin sekrap dengan cara penggunaannya. Nama saya Randy sebagai leader, kanan saya Yusuf sebagai operator, Rasid sebagai operator, dan saya sebagai Muhammad Fariji sebagai safety officer. Kita lihat di sini ada mesin sekrap, ini body sekrap, dan ini tuas on off untuk menghidupkan sekrap, dan ini tuas untuk mengatur kecepatan mesin sekrap, dan ini untuk tuas pengengkol manual mesin sekrap, dan ini tuas otomatis mesin sekrap. Dan di bagian depan ada eretan pahat dan ragum dan meja kerjanya. Dan ini ada alat pengukur untuk mengukur presisi kedalaman benda kerja, untuk mengunci setelan eretan pahat. Untuk cara penghidupannya, di sini ada tuas on off. Kita tarik ke belakang untuk penghidupannya. Saat kita hidupkan, rumah mata pahat akan bergerak maju dan mundur. Tekan ke dalam atau ke depan, tuasnya akan berhenti. Sebelum kita menghidupkan mesin, kita perlu mempresisikan benda yang akan kita kerjakan. Off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Dance, smoke, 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 fire it up, let our lanterns paint the night sky red, paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby.